Ar ôl chwynnu o gwmpas y gwlyddod tatws, nes i holi'r hogiau i drio cael enghreifftiau o eiriau tafodieithol o'n nhw'n ei defnyddio. Be ydych chi'n rhoi ar y gwely? Cyfasau, cyfas, Cyfas? Rhaid fysa ni ddweud. A wedyn, beth sgwrch chi ar ben hwnna wedyn? Quilt. Y blanced, wedyn y quilt. Sheet. Sheet, a ben y sheet be wedyn? Duvet. Os yna rhywun yma'n deud gwrthban neu rhywun o'r teulu'n deud gwrthban? Yn deud gwrthban. Yn gwrdd y gair? Wedach chi, os ydych chi mewn tŷ hefo mwy nag un llawr, gynnwch chi rhywbeth sydd yn galluogi chi fynd o'r llawr gwylod i'r llawr top. Be ydych chi'n galw hwnna? Grisiau. Be ydych chi'n galw'r peth ydych chi'n eistedd nhw wan? Steps. Stair neu steps, ond dim grisia. A os gynnwch chi wyrach, gynnwch chi le dan y grisia neu'r stair i gadw pethau, be ydych chi'n galw hwnnw? Grisiau. Bench. Cwbwr stair. Bench. Ie. O nain y galw'n bench. Ond nain ei galw'n bench. Ond ti yn dal i ddeud bench? Coach dance. Coach dance then, nice. Is rhywun ddeud bench? Na. I glwyd y gair? Na. Haws i ddweud yndi. Bench? Yndi, cytuno. Twll stair, mae'n rhywbeth gair y fynd. Mae eisiau adfywio'r bench. Dwch nôl ar bench.